Aruba, Kòrsou, Sint Maarten i Hulanda ta yega na un akuerdo den liñanan grandi di un areglo mutuo, un onderlinge regeling ku lo bin na lugar di e koho. I den último 2 dianan aki nos tabata tin reunionnan hopi konstruktivo riba e forma ku nos ke sigui traha huntu den Reino. Mi ke gradisí Premier di Sint Maarten i su ekipo pa organisá e reunionnan aki, ku tabata hopi bon organisá. I tambe gradisí Premiernan di Kòrsou i Sint Maarten i Sekretario di Estado Van Huffelen pa kooperashon pa nos por a yega na e logro importante aki. Nos a yega pues na un akuerdo di prinsipio riba onderlinge regeling, ku ta bin na lugá di e koho ku a proponé anteriormente, den kual a tene kuenta ku e komentario i e krítikanan di e kuater parlamentonan. Esaki ta e alternativa ku Aruba, Kòrsou i Sint Maarten a bin kuné i awe nos a yega na akuerdo riba dje ku algun kambio. Den e último 2 dianan aki nos a traha hopi duru pa konkretisá e palabrashonnan i nos timnan di konsehero lo finalisá e palabrashonnan awor den siguiente siman nos dilanti i nos ta spera ku komienso di mart di aña aki nos por firma e akuerdo. Un otro punto ku awor a trata ku ta di importansia pa Aruba, ta e echo ku a palabrá ku lo kuminsá ku deliberashonnan tokante di e fiansanan ku Hulanda a duna nos den kuadro di e COVID-crisis ku lo vense dia 10 di òktober di aña aki, ku e deliberashonnan aki lo kuminsá na febrüari 2023, otro luna. Pa nos esaki ta sumamente importante, pasobra manera ku kos ta awor aki na òktober nos tin ku paga 900 mion florin bèk ku nos a presta di Hulanda i ta hopi importante pa nos tin klaridat i riba esaki deliberashonnan pues lo kuminsá otro luna. Un otro punto hopi importante ku awor a trata tambe ta e tema di e geschillenregeling i den kuadro ku a keda palabrá ku nos ta warda riba nos parlamentonan ku ta tratando e tema aki i despues nos lo bolbe reuní riba dje. I nos a papia di e deficit demokrátiko i den kuadro aki a palabrá ku lo organisá konferensia di Reino pa trata e diferente temanan aki. Pues nos a terminá e reunionnan aki riba un nota sumamente positivo i ku hopi determinashon pa sigui traha huntu pa logra progreso i bienestar di henter nos komunidatnan. 2023 indudablemente lo ta un aña ku lo trese hopi reto pa nos tur. Algun reto lo ta similar, otronan lo ta diferente. Pero mi tin tur konvikshon ku si nos traha huntu, nos por logra hopi mas pa kada un di nos paisnan. Thank you.